Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu yenda panji nanga ngani zonyadisa sikurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga panji nanga hata zile dio kukurijani kulinji tikudalira inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya ya Times program ija ya kulinji yafikanso pa wireless tsiku lake lachitatu date ndiye kumapetopeto 27 November. Month end yomaliza isanabwere month end ya changu kwambiri mpachaka ija ya Kismisi 27 November anthu akulandira ndalama zina pakakompita sabata ziwiri ikamati 10 12 December kupocheranso kachikena. Studio muno ndizanga Wonder Nsisia kwa chabwanji Wonder tsiku la lero. Ndali zina mene matsekulya program. Era ibona kupochera kwa masalari back to back. Back to back. Panopo 27 anthu akuyenera kuima panzera. Ndiye mwezi uno ukutha wiki inoyo. So pango dusa next week inayo. Apochera. Ndawi opya kwa basi yofuna maplan. Zona ndi. Kwa chabwanji. Kwa chapike kumene kwa chabwanji. Ayi kuno kwa bwino ndithu. Yes. Tikuyamika kumwamba nthawi zonse timayenera kuyamika chifazamba kuyesa kuti timazitenga for granted. Kukhala moyo nthawi zinozo ndithu chamtengo wapatali. Komanso moyo wake wathanzi ndikukakhala ndi mphamvu kumabwera pa wireless pano kumatokota ndizabwinotu kwambiri. Program yathu Wanda lelolo ndi program imene tikuyang'ana mademo. Kukhanga kuti sabata ino za ndale zakulamutu kifano lolemba timayang'ana za ziwawa za ndale. So tikuyang'ana za mademo tikufunsa kuti kodi nkhani ya mademo ikuyenda bwanji mdziko munomo. Nkhani yake ndionena kuti lolemba mademo amene amayenera kuchitika pofuna kuwumiriza boma kuti lichite kanthu pa nkhani za mafuta komanso kuti mkulu wa mera komanso nduna ya za energy atule pansi udindo mademo amenewo anakanika. Anthu atayimirira atabwera kale kusonkhana ndiye anakumana ndizokumana pansewu andi kunali anthu kumene koko apolisi anayimika analetsa mademo amenewo kuoletsako kunalinso azibambo nda anyamata makamaka achinyamata amene ananyamula zida zosiyana-siyana zambiri za izo zinali zikwanje ndiye chachidule nchokuti analesedwa mademo amene anakanika and in fact kunali ziwawa tinene choncho ifano tiye gas anaponyedwa. Tiye gas samaponyedwa kukha pamalo pavuta kunaponyedwa matiye gas anthu amaulemu awo anathamanga kunali marilelesi pamene timaona kuti anthu ena ake akukhanga kuti akhoza kupita ukati imirira kunja kumbali othamangayi amathamanga bwinobwino mota kasuka. So mademo anakanika chimene chakulamutu ndichonena kuti kukanika kwa mademo amene walolembawa kukubera just about 1 week or so atakanikanso mademo ena kulilongo kwake kukhako kunali anthu otsutsa boma nawonso amachita mademo awo I think amene wanalofuna kutola pansi kwa ezokhuzana ndi zachisankho anakanikanso njira yake siyokhala ngati yomweyomweyi. Ndiye anthuno ayamba kukhala ndi nkhawa kwambiri kuti nkhani yoyamba ndiyonena kuti mademo ndi ufulu wa anthu oyikidwa mu constitution, so it's a constitutional right kuti Malawi mu democracy akhoza kumachita mademo wanga kalekale chiyambire cha democracy ndiye panopo akuoneka kuti akulimba ndiye pakumabwera mafunso kuti kodi kapena kuli maganizo oletsa mademo ndiye kunena kwake kumene kuchifo demo iliyonse kumalephereka kodi pali vuto lanji kodi kumene kusikuphwanya maufulu a anthu tsopano akuphwanya ndani kodi apolisi akutumidwa ndi nani kodi apolisi akugwira ntchito mwa anthu ndani atafunsidwa anduna
aza information amene timayenera kukhala nawo lerolo mpaka pano sanapezeke akupolisi ndi aitonena kuti ayi imeneyo choose tisalowe But choose and excuse, excuse Yeah. imeneyoyo tisalowe apolisi amanena kuti pokuti anduna mukhala nawo andunawo atiyimirira ndi aboma kuyankhula kwachikulu koma ayithawa Ayithawa. so andunawo atafunsidwa masiku apitawa lolemba analipo mpano pa program ya Times Talk nkhani yake yomweyi yakundilandesi ehe no lolemba mazulo mmawa anali pano Kundilande. kukamba za Kundilande masana anali pa Times Talk kukamba za Kulilongwe. yes so ananena kuti mdziko munomo tiziyamikira kuti tili ndi president amene amatha kuasira anthu ntchito kuti agwire amene adaliridwa kuti agwire ntchito zimenezo pali ma department osiyanasiyana ngati apolisi amenewa so anthu zomanena kuti ayi president pamene mademo akukanika ndizoona mademowa responsibility ya polisi amene anali kumene kukaletsa kukatani kaya kusaletsa kaya kuletsa ndi ya polisi so pano muphunzire kumachita put the blame where it belongs ngati munthu akupasani ntchito ndi ntchito ikukanikani musachite blame bwana wanu anayankha za mtundu ngati umenewowo koma ngati angapezeke mprogram imeneyi tikhala nawo so mafunso ngambiri Wanda koma nkhani imene ili pabwalo ndi imene iyi pali concern yonena kuti pamene mukuchita play around with a constitutional right imakhala issue ya concern mukuti bwanji bwana Wanda PK wakambapo tinganiri mu constitution ndi nthawi zina tikamayankhula choncho anthu amangoti kodi mangoti ili mu constitution ili patipo imene imapezeka pa chapter 4 ya constitution ya Republic of Malawi imene ikuyamba za maufulu anthu ndiye ukapita pa ndime 38 kunena kuti munthu wina aliyense azakhala ndi ufulu wokumana komanso wochita zionesero ndi ena mwa bata komanso mopanda titha kunena kuti mwina armed tikuzona kuti zida so munthu wina aliyense ali ndi ufulu wokumana that's a freedom to assemble komanso demonstrate with others peacefully and unarmed kutanthauza kuti ndi ufulu ndithu umene uli mu malamulo akulu a dziko lino amene akuti ali pamwamba pa wina aliyense ndikuti ngati pali malamulo ena amene amalankhula zotsutsana ndi malamulo akulu automatically malamulo amene amakhala kuti sovomerezeka nde mwina ndisananenepo maganizo anga ndimangofuna ndichite react pang'ono mene mwakambira kuti titayankhula ndi anduna ofalitsa nkhani amanena kuti mwina mtsogoleri adapereka maufulu komano chimene timayenera tizikumbukira ndichokuti mtsogoleri akamayamba ntchito yace amalumbira andi kulumbira chimodzi chimene amayankhula memu chamanena kuti azachita defend the constitution of the republic malamulo kutanthauza kuti ngati pangakhale munthu wina amene ali mdziko muno amene angapange zotsutsana ndi malamulo akulu ndi udindo wa mtsogoleri wathu kuchita defend ndipo chita defend salabada kuti amene akupangisa kuti aziphwanya malamulo ndi ndani ngati pali wina wace amene akupangisa zimenezozo ndi kuti abwana amene kuti athane naye because iwo pamwambapo ndokuti azichita defend the constitution of the republic therefore anyone underneath him will not be permitted, will not be allowed in anywhere whatsoever kuti apangise waja kuti akhale nawo gawo limodzi loti muphwanyidwa ufulu waukuluwo so mwina pamene popo reaction yanga ikhozokhala choncho ndekuti ngati wina wake ku polisiko akudziwa kuti akuphwanya malamulo abwana amene analumbira on behalf of Malawians amene othana naye ndiwerenge Wanda chifano nkhanizi ndi zikuluzikulu basimango yankhula mmalere akuti pemphero malimba nyamata wathu mtola nkhani anayankhula nawo andunawa ndi anduna ananena kuti Audi Kunkuyu added that Chakwera respects various government institutions that have been tasked to do various jobs including the provision of security. Akuti a president amalemekeza nthambi zina zonse zimene zapatsidwa maudindo osiyana-siyana. Ndi akuti Malawians will regret it one day when we will have a president who will be a protector, a police officer, a police inspector general, a minister of homeland security, and a judge in one person. But now, what we should be looking at is how various government institutions are running. Those who are not doing their job, you as the media should have some interest in taking them to task.
asking them a question to say, what have you done at your level? Position ile yakunkulu ndimene. Pamene ndikugwirizana nawo mbali imodzi. Yeah. Komanso tisama miss a very fundamental issue here. Okay, right. Yonena kuti anthu amene wawa akugwira ntchito pansi pa mtsogoleri amene iyeyo polowa mu ntchito mene ndanenera pekee adalumbira. Nde zimene timalumbira kugwira ntchito ina iliyonse imene imapangisa kuti ulumbire umayenera kuti uzikhala nazo busy. Tisamakhale anthu ongonena zinthu zimene sitikuziwa kuti kodi what are the consequences of this oath of office. Okay. Now ife ngati tachita highlight media kuti azikwanje ali mbali imodzi ndi apolisi kuphwanya ufulu wa anthu ochita zionesero nde kuti ife pamene tayisongola tikuyenera tipasirane ife sitingapite kukagwirano munthuyo nkumapanga no ntchito iyi timapasirana. Owalemba amene wa ntchitoyo akuyenera kuti ayitane izizi zimene agwira ntchito because ife tini mbali yathu imene timagwira ntchito timvesesane ife we are not police, exactly. Tafufuza zinthuzo zithuzi tayika mavidiyo tayika azikwanje ali mbali imodzi ndi apolisi kuthamangisa anthu amene akufuna kupanga zionesero umene ndi ufulu wa anthu kupanga zionesero. Now we listen to what the police were saying akuti zionesero zimene zinali illegal. Illegality yawoyo illegality yawoyo ikubwera kuti chifukwa chokuti kaya notification imene maperekedwa ichi ena akananena kuti asimungapangika chifukwa cha zakuti apolisi anali busy. So that in itself for me in a lawyer tibwera ndi maloya papa I don't think that constitutes illegality. Chifukwa choti mutati muamvesese malamulo sakunena kuti mupange zionesero zimenezi mumayenera kuti mukapemphe chilolezo you notify. So pano pamenepo that is exactly the key point Wanda imene tikufuna kuti iunikidwe kuti kodi anthu akamapita kwa adindo kaya ndikusite kaya ndikuti kukanena kumene kuchako akukapempha chilolezo kapena akukadziwitsa pamenepo we need that is the crucial issue. Abwana ngati uli ndi right yochita chinthu ndipo ukukamuuza wina nde kuti uzipempha kuti ukhale ndi ufulu wamo ukhale ndi ufulu ufulu uli nawo so it's a right ndi chinthu chimene wabadwa nacho. So pamene pakwena kuti timvesesa and adindo azitha kumvesesana ndi anthu aja I know kuti pakhoza kukhala ma cases enake kuti anthu azimvesesana they must reach some kind of a mutual agreement. Exactly, yes, by all means. Ngati tikusintha is because of my areas awa ndi awa so what you do is you give them probably options kuti option ina iyi kuti mupange zinthu zanu zomwe abata. Remember there is a word of butter ndipo panda peaceful and unarmed. So anthu ngati akwanilisa mbali yawo lamulo likuwalola kupanga zimene adabadwa nazo. So apapa apike chimene tikuchiona apapa tikuona ine for me tikuona mauje ni patterns zinthu zikujoina that are not speaking well. Ndi pamene pabwera mafunso tisaiwale dzulo tisaiwale dzulo kuti kodi mademo akulesedwa and that would be a very very dangerous situation because it's a constitutional right. Ndiyenonso wina uyuyu akupolisiwa zimene akupangazi anthu tikuona kuza kumachenjera kumalankhula because Patrick muchichewa muchizungu muliti mauti natake tofuna maoneka ngati kuti iweyo kuchenjera but the truth of the matter is people look at the fundamental issue kuti abwana zimene mukupangazo zotsutsana there is no right way of doing a wrong thing. How do you do something that is wrong and you think kuti ndikuchipanga bwino what you're doing is wrong you can't do it right. No two wrongs make a right. Exactly. And tukamba in the constitution now the moment you start breaking in the constitution I think that is very serious. And inuyo amene muli ma officers that must protect the law nemuzikhala thinking kuti you're protecting the law pamene mukuphwanya. That's how serious program yathu ilili. Unfortunately taisesa kuti tapeze anduna is always readily available and accessible. This time around sizinateke apolisi ndanenakale akalayane apereka chuzi kuti ayi yati kuyamikira kuti anduna mukhala nawo ndiye ife sitikhalapo ndiye tamvesesa koma ndisanene kuti tamvesesa zimene anena ndi zimene zonse koma mpulogalamu iyi tili ndi Luciano Miqueas amene wandi lawyer amene akuti tikufuna kuti atiunikire ndi kuti tambasulira matanthauzo ake amalamulo ndi mmene zikukhaliramo. Miqueas ndikuyalandireni mwazuka bwanji?
Luciano Mikeas pa line ndikukumvani koma simukuyankha. Chabwino tiyese Michael Kayatsa ku CHRR. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka ine mwadzuka bwanji ke? Moyo wabwino kwa basi. George Perry katswiri pandale. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino fike komanso amsisya ndiye nawosamena kutimvera mwadzuka bwanji. Zikomo kwambiri. Sopano ndimafuna oyambirira amayenera Mikeas. ndafika Pepani, very good. Ndakulandirani Mikeas. Nthawi yathu yayendapo kale apa. Ndiyambe ndi inuyo Mikeas kuti akamanena kuti kupanga mademo ndi constitutional right, chingerezi chake chimanenedwa choncho kuti ndi ufulu ndithu wachibadwidwe wa munthu otetezedwa ndi malamulo akulu a dziko lino. Amatanthauza chani? tithokoze kwambiri. Akamanena kuti munthu ali ndi ufulu opanga ma demonstration zikuperekedwa makamaka pa gawo 38 ya constitution ya Malawi. Imatanthauza kunena kuti munthu wina aliyense amene ali Malawi ali ndi ufulu wosonyeza zidandaulo zake kudzera mu ma demonstration amene ayenera kukhala peaceful and popanda kunyamula chida china chilichonse. Chabwino. Ndi ufulu wachibadwidwe umene mwina aliyense akakhala kuti sakugwirizana ndi chinthu amayenera azipange express himself or herself. Chabwino. So malamulo lalikulu lathu la constitution likupereka ndithu mwayi umene wachibadwidwe. Ndi pamene iwe ukuoneka kuti zinthu zina zake sikukondwa nazo. Uli ndi ufulu kusonyeza kusakondwa kwa iweko, koma popanga zimenezo suyenera kunyamula chida china chilichonse ngati kupita ku nkhondo, ndipo suyenera kuphwanya maufulu anthu ena. Suyenera kungopanga zinthu zongosonyeza kukwiya kwako popanda kunyamula chida kapena kuuza anthu ena. Chabwino. Ndakumvani. Tsopano anthu amene akonza mademo akamapita kwa adindo kudera kumene kuchitikire mademo amenewa, nthawi zambiri amapita ku consolo, ku city assembly, kukaonekerako. Chimene amapitira kumene koko ndi chani chimene chikunenedwa ndi malamulo? Amapita kukapempha chilolezo, amapita kukadziwitsa, amapita kukatani kumene uja based on the law? Okay, so kwambiri imetanenera kuti constitution yangopereka ufulu. Now tifanira kuti pamene mwina anthu akuyenda ngati chigulu pamakhala ma issues of security. Chitetezo mwina cha dziko komanso katundu wa anthu mdziko. Now udindo opereka chitetezo kudziko ngati internal security imakhala m'manja mwa apolisi. Correct. Now tifanira kuti zimene zimakhala m'manja mwa apolisi, lamulo lokhudzana ndi za polisi makamaka pa section 96 of the Police Act imanena kuti anthu amene akufuna kupanga zionesero ayenera adziwitse district commissioner wa dera limene anthu akufuna akapange zionesero. Notice si osati kuti anthu aja akupita kukapempha, akukapereka notice, kukadziwitsa ngati kuti kudziwitsani kuti tibwera siku lakutira kuti kukadandaula. Tsopano notice imeneyi cholinga chake chenicheni tikupempha pa malamulo. Cholinga chake chenicheni cha notice imeneyi ndikuwadziwitsa a commissioner adera limenelo kuti ngati pali makonseni alumikizane ndi apolisi kuti apange strategize kodi siku limenelo chitetezo chiyenda chizayende bwanji. Chabwino. Chifukwa chake tikapitiriza tikuona kunena kuti a district commissioner akalandira notice imeneja amayenera ayitanitse meeting stakeholders
yes. Yeah. Cholinga cha meeting imeneyi ndi kunena kuunikirana za njira imene anthu afuna agwiritse ntchito komanso kukambirana ma logistics amene zinthu zingayendere ndi anthu amene maorganizer aja. Aha. So lamulo likunena kuti makamaka pa section 102 ya Police Act. Yeah. Pamene mwina amakampeni amatakunena kuti zikuonesa kuti ino mwina tsiku limene lili anthu amene afuna azapange zionesero ndizifwamba kapena kuti ino anthu ali ndi cholinga chonena kuti azaphwanye masitolo anthu kapena azabe masitolo anthu. District Commissioner amayenera kunena kuti ino ngati afuna kuti ino akanize zionesero kapena kuti alese notice yatalandira afuna apereke rejection amayenera alandire evidence under oath kapena kuti umboni olumbira kunena kuti ino anthu ena ake akunena kuti zimene mufuna mpangezi mufuna mupange za uchifwamba. Now lamulo likunena kuti pamene pali mukukambirana koma mukuoneka kuti simukumvana kapena District Commissioner akupereka rejection kapena kuti akukana malingana ndi evidence imene alandira under oath kapena kuti umboni olumbira. Ifo amene ndinamja simukukapempha koma iwo mina alandira ma security concern inde amanena kuti ino muta kupita ku koti kuti koti likachose restriction limene apereka District Commission. So that is provided under section 102 of the Police Act. Okay, malizani. Mafuna nene kuti tikayang'ana even interpretation ya zifukwa zokanizira mademo. Makoti akhala kuunikira nkhani zimenezi. Nkhani ya ufulu tungayilese kukhapuka pakhale zifukwa zomveka bwino zimene muyenera kulesera mademo. Utakuona even pamene kungonena eneya security concern cannot be qualified as a ground kuti mukanire mademo. Okay. Chifukwa chake tikaona milandu imene inachitika mumbuyomu milandu ngati ya National Conservative Council yesazapejeno komanso expert Malawi Law Society akina Timothy Ntambo versus Chief Executive of the City Council. Una koti linani na mwemveka bwino kunena kuti udindo wa polisi to provide security. And assemble enough personnel to deal with any situation because they are experts in providing security. All right. Imene anaijira la mwoli mene limena kuti tumungangolesa wile mile chifotena kuti boma kapena adindo naitambi mademo amakhala kukuza adindo amene ali ndi mphamvuso zovomera kapena kupereka rejection. Chifukwa chake adayika kunena kuti chite kukhala ndi zifukwa zomveka. Chabwino ndakumvani Amikeyasi ndikuyimikani pamene popo komano presentation yanu is very very clear ndiyomveka. Wanda it's clear malamulo palibenso pena pake pa gray area. It is quite clear and mene unenera akuti ndizotheka kuti ndindo kandi DC kandi ndani akhoza kukana kuti musachite mademo koma akhale ndi umboni umene ukhale sworn under affidavit under oath kuti amene abwera ndi umboniwo pakhale magistrate apa alumbire kuti unena sindizoona zimene zizi and akapite ku abwere ndi umboni umene then apereke ma grounds awo akhoza kuyimika. Zimene zizi ifeyo tonse tikumaona mademo amene akuchitikira kodi zikuchitika kaya ndikoza wakanyonjo kaya because ngati zikuchitika ndo ife sinaziona. No, otherwise there's no kaya here. Wanda this is nachitiki langa si okay
I'm trying to insulate myself. Yeah, I know. To say kuti kaya because ngati tikanakhala kuti tikuziona tikanabwera pano pa mkungu yankha kuti I think tinaona panabwera umboni kapena sitinaone but anenanso I think by extension kuti in that event anthu aja amathawu pasidwaso mpata kuti akadandaule ku court kuna kuti zifukwa zimene atiuza wawo kuti tisapangire ufulu wathu mwina sitigwirizana nazo. We've seen that before. Mbali taziona ndi imene amachita site awanda lawyer amachita site ma cases. So I think so chikuyenera kukhala chinthu chinaso choti pasachidwe kuti kodi zinthu zizachitika kangapo kumalitsidwa mademo kuletsedwa mademo in these circumstances. Kodi ma organizers amademo asakuchita zimene anzawo adachita bwanji kukatenga insulation ya court kunena kuti no, you must go ahead with these demos because at that point nobody can stop you. Exactly. So I think ibe tisatope kuphunzisana mbali zonse. Michael Kayatsa muli palaini nkhani ndi imene iyi malamulo ndi mmene awafotokozera amikeasi very clear zikatere mutere panopo chimene noti kuchitika tinene kuti nchani mademo ndi amene wawa on several occasions akulephera in very very strange circumstances kumapezeka dziko anje. And chimene chikuvuta kuti anthu amvese ndicho kuti zikumaoneka ngati kuti aziwanjewo ali mbali imodzi ndi apolisi amene alephera kubwera kuzati zimiriya panopo ali mbali imodzi ndi apolisi and this is happening in daylight. Michael Kayatsa. Zino kwambiri PK poyamba ndimafandigwirizana ndi amikeasi anafotokoza bwino za ufulu wopanga zonetselo ndizoona kuti kumenewu ukutetezera ndi constitution yathu komanso ndinene apa kuna kuti si constitution yokha yayi komanso mapangano amene dziko lathu linasaina pa regional level international level my instruments ngati International Covenant on Civil and Political Rights, African Commission on Human and People's Rights, komanso pakhala nditu paku fotokozeledwa ndi akatswiri amaiko siyana especially UN nkhani yokhuzana ndi ufulu opanga zonetselo and onsewa amagwirizana kuna kuti ufulu opanga zonetselo ndi ufulu wina aliyense komanso amafotokozaso udindo umene siyana kuphatikizapo apolisi ali nawo ndiye kubwera no kunkhani imene tukambirana panoyi chimene chodandaulitsa kwambiri nchotenda kuti wani kuoneka kuti adindo amene amenena nditu kupereka kana kuloleza anthu kuti ajiro fumene sakugwira ntchito ya ubwino. Mukunena adindo ake ati pamene popo apolisi Akayatsa muli palaini yaduka imeneyo and izikhoza kutanthauza kuti aujeniso aphiri George Phiri kapena muli palaini. Ine ndili palaini ndikumvesera ndithu. Okay, tiyese kuabwezeretsa Kayatsa. Aphiri nkhani ndi imene iyi ikuchita exercise maganizidwe ya anthu ambiri kuti kodi cheni chimene chilipo nchiti chifano amikeasi achita state out very clearly mmene malamulo alili process yonse and malamulo wambuyomu atsatidwapo taona mademo kuletsedwa pita koti ndikuvomerezedwa chimene chikuchitika pakali panopo inuyo ngati ozitsata zinthuzi tinene kuti nchani. Ziko kwambiri ndikukhulupirira mmene programu imayamba wanda nazafotokozapo nkhani yonena kuti president asanayambe ntchito yake amalumbira zimene azachita pa udindo wakewo chifukwa amene ampasa udindowu ndi anthu ndiye pamene anthu asankha president wa dziko pamene popo ampasaso mphamvu zakuti agwire ntchitoyo bwino ncholinga choti anthu a dzikolo apindule ndi utsogoleri wake ndiye chimodzi mwa zinthu zimene amalumbira president asanayambe ntchito yake ndi kulumbira kuteteza malamulo amene tikuwatchawa kuti constitution malamulo oyendesera dziko ndiye malamulo amene tikunena kuti akufotokoza za ufulu wa munthu kapena anthu kuchita zionetsero section 38 imene anaichita koti wanda ndi ili mu constitution momwemo ndipo dzuloli nimaiverengaso section imeneyo ineyo sikaswiri wa malamulo ayi koma pankhani ya ndaleyi
nimafuna kuti ndimvese kuti kodi section iyi ili ndi pena pake poletsa kuti anthu asachite zionetsero, ndipo ngati ili ndi choletsa ngati mmene anafotokozera mwa malamulo amikeya kodi njira ya zikwanjeyi iliso mu constitution kuti mukhoza kuletsa kapena kuti boma likhoza kuletsa zionetsero pogwiritsa ntchito zikwanje kapena pogwiritsa ntchito chida chanji? Ndi kuona kuti sinawerengepo pena paliponse mu constitution kuti zionetsero zikhoza kuletsedwa ndi zikwanje kapena mifuti kapena utsi wokhetsa misozi kapena china chilichonse palibe. Ndiye nditaona pa zinthu ngati zimenezo, kodi apolisi aliwololedwa kumpeza munthu ali ndi chikwanja akuthamangisa nzake kapena akuthamangisa vanthu ena? Kodi apolisi aliso ni mphamvu yolekerera munthu ameneyo kuti ndi amene athamangise munthuyo, kapena apolisi ntchito yawo zitati zachitika motere? Ntchito yawo ndi chiyani? Ndiye ndimayembekezera kuti ndimva kwa Mikeas imene amafotokozera za malamulo kuti apolisi atalandira uthenga wonena kuti kuli zionetsero, kodi amalolera apolisi kapena ndiwololedwa mwa malamulo apolisi kukaona munthu ali ni mpeni kapena chikwanje kapena mfuti kumene kukuchitikira zionetsero, kukamsiya choncho munthuyo agwire ntchito ndi njira zakezo kuthamangisa ena amene ali ndi ufulu ali ni ntchito imene ya apolisi? Chifukwa sabata yatha zitaletserekaso zionetsero nazalankhulapo kuti nkhani iyi ndofunika kuti ayankha apolisi. Ndiye ndimamvaso akufotokoza Wanda akunena kuti amene apolisi afunsidwa za nkhani, apolisi anena kuti sakhalapo. Nakumva nimukulankhula pamenepo. Ndipo apolisi ananena kuti abayankhira ndanduna amene tikhale nawo mpulogalamu iyi. Ndiye ndimaona kuti kodi zonsezo apolisi alibe ufulu ngati malaina amenewa akutivuta apapa kuteroku mmene akuchoka aphiriwa Michael Kayatsa ndili nawo. Michael Kayatsa muli pa line? Ndikumva nditipike. Pepani tapitirizani, munaduka. Okay, timangofuna kuzapa kuna kuti zikuonekeratu kuti adindo athu kumamagala kumbali ya polisi akulephera udindo wawo, chifukwa sizoona kuna kuti anthu atenga zikwanje abisa nkhope zawo akupseza wanthu kumenya wanthu apolisi nkumangoyang'anira. Ndikuona kuti sipali bwino penepopo yayi. Akayatsa nditakuyimikani pang'ono, pali message apa kunena kuti kodi chisimo chomangoti chilichonse a president kodi m'Malawi munomo anthu amene amapasidwa ntchito zimenezi alibe kuthekera kogwira ntchitozo? Ntchito iliyonse ndi ya president. Kodi mmesa ku polisi kuli inspector general amene amayang'anira, bwanji asayankhula za inspector general ndi kumubweresa pa wireless tsiku lina lake, koma kuti tizingonena za a president tikulakwisa? Mkuti chani? Ufulu wa chipililo anthu umapetera udindo kwa anthu osiyana-siyana. Andi dindo wa mkulu ama ndiboma. Andidziwa kuti mkulu wa boma ndi president. So a president sakaitawe inde aliponso adindo ang'ono amene amapasidwa udindo. Ngati a minister, kanduna, inspector general ndi wena amene onso ndi adindo. Komano kamba za ndindo wa mkulu, a president amalumbira kuna kuti chita uphold constitution. Akamalowa wa president amalumbira ndithu, and ajakwera nala analumbira ndithu kuti zeta defend constitution. Wholly, entirely, also the kuma the whole. So munga topona kuna kuti ali ndi udindo ndithu wonesesa kuti maufulu wa chipililo anthu
akutetezedwa inenso ndikhulupirira kuti zingatokhazoona kuti president akuona kuti zinthu zikulakwika basi kungopinda manja kuti adi ndo oona zimenezozo alipo kuti zingatokhazoona zimenezozo ngati ndo wamkulu akuyenera ndithu kulowelerapo ngati akuona kuti adindo amene ali pasi pawo sakugwira bwino ntchito ali ndi udindo wachita hold to account ali ndi udindo wachita take to task kuwazudzula kuwafunsa kodi zikukhala bwanji koma kungopinda manja kuti ino si ntchito yanga ndikuona ngati kuti ndoti akuletheranso udindo wawo ochita ku hold constitution. Mwina pamene papa Wanda tikhale ndi mwayi onena kuti lero madzulo tu mtsogoleri wa dziko ayankhula ku dziko andi ena akunena kuti ndithu nkhani ya mademo ituluka situkudziwa maishu ndambirimbiri koma mina ine kungogwirizanako mwina mwamsangamsanga ndi akayiyatsa plus iso comment pa zimene anayankhula omvera kuja I don't think alipo munthu amene amanena kuti a president akhoza kugwira ntchito yonse nchifukwa chake even setup imene imakhalira any leadership imakhala ndi anthu amene amagwira structures. Now anthu amazamba kudandaula anthu amene mwina asogoleriwo adalira akakhala sakugwira ntchito kupezeka kuti munthu amene akhoza mwina kuwathandiza Malawiyo nayenso sakupangapo kanthu that's why imapezeka kuti mwina ma-issues iwo anthu akuachita escalate this is an escalation of an issue because people clearly see kuti I think ndi kuti ku police we are seeing a different type of a police than what is expected of them. Zimene zozo ndi a police they may try kuti apange spin whatever but the pictures are there for people to see their actions are there in the public domain it's gonna be very difficult for them to try to defend zinthu zimene anthu akuona so people are saying pamwamba pa police pali bwana amene iyeyo adalumbira kuti azatani this is the time pamene munthu umazaoneka kuti pali ndu amalawi tu adasankha ineyo pampando so sindingalole munthu wina amene imasankhaso ndi office yomweyo kuti isokoneze ntchito. So pano ndakumvani akayiyatsa malamulo amene anawerenga anatambasula Mikeyasi aja akunena kuti anapereka ndondomeko ya mmene zimayenera kukhalira zimene sizikuchitika public view kuti iletsedwe demo ndiye kuti ndindoyo akuyenera kukhala ndi sworn evidence yonena kuti pali vuto pena pake zimene sitinazimve kuti zachitika. That's number one. Number two, amene amakonza mademo akakhala kuti ali aggrieved kuti yaletsedwa unconstitutionally ali ndi ufulu wopita ku koti ndikukachita vacate choletsacho ndikupanga mademo awo mbali zonsezi mukuti bwanji ngati for instance panopo mademo akanika munjira imeneyi kangapo ndi chifukwa chani ma-organizers sakupita ukachita siki relief anthu ngati umenewu basi nonkhani zikungolembedwa m'manyuzi kumadandaula kuti maufulu athu akuphwanyidwa kuti mmene maufulu akaphwanyidwa pali recourse. Of course sidingayankhulire amene amakoza ma-demonstrations just your view komano mwayi ulipo ndithu kuda kuti ngati anthu mwalisidwa kusunga ma-demonstrations imathamangira ku court kukapeza relief and akotha kupereka relief zakazi kuchitika izo tazoona ma-demonstrations a 2019 2020 tinazoona ma-demonstrations a 2011 ya John 20 ni ma-demonstrations osiyana-siyana amene akhala kuchitika zimachitika ndithu and ma-court athu amakhala very open kwambiri pankhani ngati zimene zizi ndiye sitikudziwa kuti kodi chifukwa chani sanathamangire ku court ulendo wanamiwa ndi ndazawo asakatha kuziyankhulira apaokha koma ndimangofuna ndingonena kuti mmene zikukhalira zinthu zake zikuoneka kuti it's a pattern kumene tikathu kuganiza malakwika koma imene ndiwanira ineyo is a coordinated ndithu the attempt to frustrate people's right to assembly chifukwa mungathe kuona kuti zinthu zake zikumakhala zimachitika mofanana very organized way you mean in a very organized way. District commissioner kudusakalata kuti musapange ma-sessions further zakalapo and then we are seeing now antazi kwanjewa akubwera mungatoona kuti it's a pattern komanso akakasiku oyamba zinachitikanso even last year khati kunena kuna kuti ufulu umene upanga ma-demonstrations uoneka kuti uli pachokhezo chifukwa anthu akapanga ma-demonstrations akada ndendere ali mkati moyenda umabwera akaguluka wanthu kuchokera ndizida zikwanje
kusokoneza tinazoona izizi kulilongwe pa Lilongwe bridge pamene maposteni citizen nawo pangaso ma demonstrations akalindo nazingawo tinazoona so pa area 18 interchange akungobwera from nowhere kungobwera basi kusokoneza ma demonstrations kubalalitsa wina aliyense and chimene chikuoneka nchonena kuti apolisi ma instances osewa apolisi akumakhala ma spectators kungoyang'anira zimene zodabwisa kwambiri zimene zikuonesa kuti it's not chinthu chozangochitika it's organized. Somebody is organizing behind the scenes kuti zinthu zikakhale motere and zikuonekeratu kuti apolisi now also they complicit. Aku DC now also they are also complicit. They are part of this organized violation of people's rights. Ndimene ndikuonera ineyo so tisaoneka zinthu zoti zikungochitika iyayi ndi zinthu zina yena ndithu akukangala kukonza which is very unfortunate, which is very sad. Chifukwa choti ufulu wopanga mazionetsero ma demonstrations ndi ufulu umene uli mu constitution mwathu and ufulu umene usukumangoyimira kagulukena kake ka anthu kuti ena ake anthu ndi watonse waonse mwina aliyense osatengera zipani kuti Wanda yes kayatsa amene mukambiramo ufuluwo ndiye kuti munthu you can in my understanding it means kuti you can demonstrate for or against. So pamene pasiti kuona kuti kuli ma demonstrations awiri kuti demonstration inayo imene ikuvomerezedwa ndi constitution yomwe ndi anthu enawo, are we not seeing the other demonstration yomwe ikukanizidwa because ina ikunena kuti mupange demonstrate peacefully but also unarmed? Are we not seeing the other people also demonstrating against the demonstrators that are now armed, so that then the police probably they have got a reason to say kuti inuru mulindi malupanga demonstration yanu yopanga demonstrate against anthu enawa yanu yonde illegal chifukwa chokuti you are armed? Ineso ndikuona kuti zikukhala moteromo. Of course we are seeing two rival groups. Anthu amene akugwirira nawo amene ochita demonstrate pali ena anti amene cholinga chawo ndikungosokoneza basi magulu amene akuoneka ndithu maisanso zosewa komanda chimene tinena apa panchonena kuti magulu lina likuoneka kuti apolisi akukhala kumbali ya gulu losokonezawo so ndi pamene mafunsa pamene popo kuti pamene akukhala gulu lolakwikalo si pamene lamulo limene aligwirepo ntchito chifukwa pa 38 paja likunena kuti anthu amene ochita demonstrate asakhale ndi zida ndizikukhala bwanji kuti apolisi ali mbali ya anthu amene ali ndi zida? Apapa timaina ndithu tilione apolisi akutenga action against anthu amene akusokonezaja amene atingasidawo chifana amene akuphwanya lamulo amenewo. So timene ndithu tione kuti apolisi akutani akulimbana ndi anthu ngati amene ajawo komano mukaona mene zakhala zichitikiramo is quite the contrary. Magulu amene osokonezawo amene amatenga zidawo amene akukhanga tija protected amene akupanga ma demonstrations mosada malamulo opanda zida peacefully akukhanga tino apolisi akuateteza zimene zikupereka no mafunso kuti zimene ndikuona zikuti ndizotani amikeyasi ndikhulupirira muli pa line. Yes ndili pa line. So pano nonse apapa sorry ndilopita kwa onse amikeyasi kayatsa ndi aphiri kuti so pano kodi kumalawi kunoko timayenera kumachita motani zinthuzi kuti panopo aliyense akuona kuti apapa pena pake pakulakwika apa zinthu izizi anthu ali nawo ufulu ochita izi constitution ikunena chonchi kubwera anthu azikwanje apolisi ali mbali yawo ndiye basi noti zingomakamba pa wireless pano nkumadandaula nkhani zimenezi kumanena kuti ya malamulo ali chonchi iya apolisi amayenera kutere iya president amayenera kutere basi kumakambirana zikatha basi kupita kumakamwati 12 koloko cheni chikuchitika pakuyenera kutani pa dzikopa? Aphiri ineyo mmene ndikuonera imanena kuti munthu kuyambana ndi nzake mpaka wina mwake kumupha kapena kumchita chipongwe china chake chachikulu imanena kuti munthuyo watengera malamulo m'manja mwake. Ineyo mmene ndikuonera zikuchitikira apa ndiye kuti apolisi ngati ali kumbali ya anthu otenga zikwanjewa chifukwa apolisi sanagwirepo mmodzi kapena awiri pa anthu amene anatenga zikwanjewo kusonyeza kuti iwowa ali mbali omweyo chifukwa anali uko kuteteza ochita zionetsero koma kupezeka kuti iwowo ali kumbali imodzi yothamangitsa anthu ochita zionetsero ndiye kuti iwowa
atengeraso malamulo m'manja mwawo. Ndiye kuti awa pachifukwa china chilichonse, chifukwa polisi vakagwira ntchito imeneyo kupita kuzioneseroko, anasayina kuti iwowa ndi amene akapereke chitetezo kwa anthu ochita zionesero. Apolisi onsewo amangidwe, ayimbidwe mlandu chifukwa chakuti alakwira malamulo a dziko lino, atengera malamulo m'manja mwawo. Oti amangidwe apolisi? Apolisi amangidwe okamanga ali ndani? Okamanga ndi lamulo. Munthu amamangidwa ndi lamulo. Lamulo silinyamuka tu ilolo. Lamulolo pale amene akuliteteza. Ndiye president amasankha IG, amasankha wonse amene ali maudindo amakwezaso ndi iyeyo. Ndiye kuti iyeyo ndi amene ayenera kupita kukamanga polisi. President yo kuti apita ntchito ndani nkhani imene ndikunenayi, president ali ndi mphamvu kuchita saini wa polisi wina aliyense kukamanga amene anasayinira kuti apita kuzionesero ameneyo akamange apolisiwo. Ndipo nkhaniyo ipite ku koti, nkhaniyo ikaweruzidwe ku koti kolingana ndi malamulo, chifukwa chimene achitachi ndi kuphwanya malamulo. Ndipo malamulo amene aphwanyidwa ni malamulo akulu a dziko lino. Ndiye ngatipitirize kuphwanya malamulo athu njira ngati zimene tikuchita, ndiye kuti palibenso chifukwa chokhalira ndi malamulo amenewo. Ndiye kuti zija timakamba zija zoti munthu asatenge ulamuliro mdzanja lake, ndiye kuti timangokamba za masewera ngati zimene mukunenazi kuti titatha kukamba nkhaniyi basi zithera pomwepo, basi aliyense apita kwawo, basi takhala pansi zathu. Zitatero ndiye kuti tibweresa tsopano malamulo bena. Malamulo amene ndikunenawa anthu ayamba kuchita zinthu zokhuzana ndi iwo wokha osamveranso malamulo awo. Ndiye tikazafika pamenepo, ndiye kuti dziko lino tataya. Pofuna kuti tisungebe chikhalidwe choyenera kuti tikhale, a president iwo adzuke alankhule tiwamve, ndipo kuti achita chiyani ndi apolisi awa anaphwanya malamulo. Zikomo kwambiri for now. Amikeas inuyo ndi amalamulo, maoption amene ali open kwa nzika chifukwa ndi zimene zikuphwanyiridwa maufulu awo under the constitution ndi otani? Nimafuna ndiyambe chonchi kuti ndilumikize iya kwa mwajangu. Mapereka mphamvu kwa president kuti azisankha anthu amaudindo osiyana-siyana ngati chief justice, inspector general of police, army commander. Imathandiza kuti mphamvu zochita protect and promote the constitution. Ifuna anthu amene wawa amuthandizire kuteteza the constitution kapena lamulo la dziko. Chifukwa chake president ali ndi mphamvu zosankha anthu amene wawa. Pamene zinthu anthu amene wawa akulephera kugwira ntchito, ngati mmene kulili ku polisi kuti mpaka pano inspector general wa polisi palibe chimene wayankhulapo, palibe chimene wachita. It means kuti akuthandizira kuti president aoneke kuti akulephera kugwira ntchito. Pamene anthu amene wasankha ngati nduna inspector general of police alakwisa, president ali ndi mphamvu yowachosa anthu ngati amenewo. So option yamba ndiona kuti president amene analumbira kuteteza the constitution, malamulo a dziko lino, to maintain the rule of law, ngati pali anthu amene akulephera kumuthandiza kugwira ntchito, ayenera awo achonse. Ndipo tikuyembekezera kuti mina apresident akamayankhula madzulo pano ayankhula zinthu zokhuzana ndi zikuona kuti anthu amene akulephera kugwira ntchito aza nawo motani. Chinthu chachiwiri ndimafuna nnene kuti kodi option ina ndi yotani. Chimene chimakhalira ndi ma-CSO kapena ma-NGOs m'dziko ndi kuonera kuti nthawi imene ma branches a boma akulephera kutithandiza ngati polisi kapena executive ikulephera kuteteza ufulu wa anthu, ikulephera kuchita promote the rule of law, ma-NGOs kapena ma-CSOs amayenera kutenga ijatimana kuti public litigation. Chifukwa imene tili ndi makhoti kumalawi kuno ndionena kuti under section 46 of the constitution, the court has the power to make sure kuonena kuti it fashions the remedies that are there to promote and protect the rule of law in this country. So
kutambira kuna kuti maini jiwo atamangoenda mizimu mangoenda nkhani zina ndi zimene zizi. Okay nakumvana Amikeas akayatsa muti mutseke ndinuyo akuti nkhani inu maini jiwo mukuyenera kutenga public litigation on behalf of the public kuchinyamula chinthu chimpaka chikadzengedwe ku court akuti mungoyenda m'mizimu mangoyankhula mukuti bwanji akayatsa mwina ndigwiza nawo pafundo ndenda kuti pakufunika ndithu pachitike litigation public interest litigation zangani ngati zimene zizi ndigwiza nawo ndithu and ifeyo ngati ino mabungwe nikhani somene takha ino tikuiunika kwambiri koma ndonene kunena kuti pakaina ma demonstrations mene sanafuna kuti zakhanso kwambiri zakuti ino makoti apereka zigamulo zosiyana-siyana and zigamulo zonse zikuteteza ufulu wa anthu opanga ma demonstration opanga zionetsero so ngati pangakhale kuti divitenso ku court I don't know many different issue komano nkhani makoti ndithu ayankhulapo ndimafuna ndimaliza nkunena kuti one mazulo na president akuyankhula chitetezo changa nchotuna kuti a president one azidzula zimene zachitikazi komanso azidzula adindo onse amene alephera kugwira ntchito kuphatikizapo a inspector general ndikuyembekeza ndithu kuti inspector general yo ndithu aona zino ngati president ndithu ali serious komanso committed kuti afuna kuteteza maufulu amene ali mu position aona mbwadza inspector general aona mbwadza ndithu aona mbwadza ndithu ayitika tikumvera usiku uno nde tivele kuti zichitikadi izo koma ngati zichitika ndikupira kuti chikhulo cha Malawi chikha kuti chachoka kwambiri mwa polisi zimene zodandaulisa kwambiri chifukwa public trust ma institutions yathu ndiyofunikira kwambiri apapa anthu ambiri ndithu aluza chikhulupiriro ndi a polisi chifukwa apolisi akuoneka kuti akutenga mbali apolisi akuoneka kuti akuteteza kagulu kena kake ka wanthu zimene zodandaulisa kwambiri ndiye mama pano pamene tikuyandikira chisankho pafuna ndithu ma institutions athu kuphunza za polisi azikhala ndithu zinthu zokomera anthu wina aliyense. Thank you very much indeed akayatsa Wanda akuti kutheka kuti IG aona mbwadza timva president ati yankhula iti kuloko ngati sanamalize kukonza ka speech I think Malawi nkhani zawo ndi zimenezozo ine personally PK I have trust in the police I get disappointed ndinene zoona ndikamaona kupanga no you know police they are professionals real these guys know their work and I get disappointed kamaona kuti mukulowelera ndale ndene pempho langa ndilokuti ndakumbuse mayiwa maudindo amatha maudindo amatha mayi khala ni mbali ya lamulo palibe amene ali pamwamba pa lamulo imazafika nthawi ina yake umazayankha zinthu izizi just make sure maloledwa kumayankhula ma IG sindimamva ali ndimo wayankhulira ikafika povuta bwana amatuka boma lili ndiye akukulu ikavuta bwana amatuluka okhawuzati yankhula so mayiwa akaona kuti I think zinthu sizikuyenda bwino akhoza kutuluka kuyankhula palibe lamulo limene likwalesa kuti asalankhule chabwino aitimva ndi mmene momwe Malawi nkhani ndi imeneyo koma chopatsa chiyembekezo ndichonena kuti mtsogoleri wa dziko akuti yankhula madzulo ano sitikunena kuti ananena kuti ayankhula nkhani zake ndi izi koma ndithu zimene kungonena kuti mtsogoleri wa dziko akuyankhula ku dziko chimapereka chiyembekezo kuti nangasi pakuchitika zochitika zambirimbiri so lerolo timva mawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko madzulo ano koma nkhani ya mademo ndi imeneyoyo akuti awa ochita mademo ali ndi mphamvu zopita ku koti akapeze relief kumene kuchako komanso ma NGO zinazi amatithandizani akuti musamango kukhala kumapita mizimu kumachita mwakuti tikumanenso sabata ya mawa Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Vataya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Kwani akotia Amalawi kulinji no Kulinji Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Vataya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Kwani akotia kujibaji Kudi usaruga kulirabe Nanga osolora ledesti ya odija Shirugu koshu yena maji
Nangangani zonyadisa sikulijani Kumbolo bagari kulinji Mwela nanga kwanugo kulinji Kodi kuboma kusteri house kulinji Nanga otuta mwazuga bwaji Nanga hata mziredio kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji